بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وعن جويرية بنت الحارث أم المؤمنين رضي الله عنها. Жувайриях лаьцна дуьйцу, Хьарис йоӀ, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана ю хӀара. أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة. Делан элча Ӏуьйранна и йолчуьра аравелира, حين صلى الصبح وهي في مسجدها. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа иза Жувайрия маьждиг чохь йолуш. ثم رجع بعد أن أضحى. Духьа хин хан хиллачул тӀаьхьа, делкъа хенахь юхавеара Пайхамар. وهي جالسة فقال, и хиъ Ӏаш йолуш: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها؟ Со вуьйцуш ма-хиллара лаьтташ ю хьо хӀинца, Дела хьехош Ӏаш ю хьо? قالت, цо элира: نعم, ю ша. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар элира тӀаккха: لقد قلت بعدك أربع كلمات. Ша бакъволу хьол тӀаьхьа диъ дош ма элира, ثلاث مرات, кхузза олуш. لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن. И ахь хӀокху хенахь кхаччалц ахь Дела хьехаварий, ша аьлла долу и диъ дош кхузза олуш, терзанца оьзча, и терза вахтаӀур ма дара цо. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. И дешнаш ду уьш. والحمد لله رب العالمين.